To hello sati bhai bhoni baba, ami khan sob apni khan ke phir se notun episode te welcome kuri ase. Aji la video la topic tu first and last thakibo. Etu karne kiman jon notun YouTubers ase, kan khuli na hunibi. Recently etia moi etu Instagram aro Facebook aro WhatsApp khan te etia bishi notification ahi thaki ase YouTube promotion karne. Khali etu tate etu platform khan te aha nohoi. Etu personally, physically log pa time te bi etu manu khan tu etu tahan la video tu promotion kuri dibi. Hoi, moi bi buji ase. 1K aro 4000 watch time ponchibole tu bishi easy tu nohoi. Moi bi modot tu kuribole mon jai. Hoile bi tu etu Adi Naga channel etu tu etu promotion karne khula nohoi. Moi bi dangor mistake kura la tu thaki ase. Etu promotion kura la tu etu ekta kokai la kurise aro ekta mohan nijor tribe manu na ekta Samuel koina tai jon la promotion kura karne etu manu khan bi etu promotion tu lagi ase. Hoile moi kobo etu la topic te moi kobo. Promotion tu kuribi koile tu moi kuri dibo de. Hoile bi promotion kura la tu long term karne nohoi. Nijor hard work kurina etu genuine customer na, genuine subscriber. Mane sob manu tu active ase. Hoile bi apni la content hodai sabole la manu. YouTube te poisa kamai koina tu apni khan jane tu. Hoile bi tu YouTube te poisa kama tu subscriber pa nakamai tu, views pa kamai tu. Video continue nohoi kide. Gorom bi bishi ase. Etu moi etu aina aji etu olop jungle side te aina video banabo lagi ase. Kile koile tu bosti te etu construction khan ki ki khan jai ase etu karne apni khan bi disturb nohobole na. Basically yate tu background voice tu hunibo, jeria khan la hunibo, nohole hawa khan la hunibo. Etu karne morom se maaf kuri dibi. Etu moi etu rati te banai thake. Hoile bi tu achanak etu, aji tu etu la topic te banabo koina moi yat aha karne apni khan ke ahi ase. Promotion tu nakuribo ena bi nohoi, kuri dibo. Hoile bi moi etia channel ekta run kuri ase, Naga Flix koina. Kiman jon etu notun YouTubers ase, jaina tate follow kuribi, I mean subscribe kuribi. Tate tui khan laga etu promotion tu ahibo. Aru etu moi etu sob Instagram la link tu description te chari dina ase. Tu ki, kuntu video tu promotion kuribole ase, aina moi ke DM kuribi. Aru etu apni la video tu tate Naga Flix te dikhibole pabo koina apni khan ke janai di ase. Etu moi etu Adi Naga yate tu upload kuribo naparibo. Kile koile tu etu la channel tu etu khali fun fact lagai ase. Aru entertainment karne ase. Moi kiman tak entertain kuribo paro. Kunba tu khushi pabo, kunba tu khushi napabo. Hoile bi tu etu tu moi la personal channel ase. Etu karne apni khan bi morom kurina etu tu ki ki tu interfere nakuri na. Etu mane interfere in a sense like, mane ekta eni example di dibo. Comedy la channel run kuri ase. Aru achanak moi gaming la thali dise koile tu etu khushi napabo tu. Aru example like tui gaming la channel khulise. Gaming la channel khuli na tui la baba ama ke subscribe kuri dise. Tu tui la baba ama tu najane etu gaming tu ki ase. Tu nasabo tu na. Until and unless tui nijor jaina type kurina nasaile tu. Genuine subscriber tu lage. Koa tu etu hi janai di ase. Promotion koa tu advantage bi ase, aru disadvantage bi ase. Advantage tu ki ase koile tu, apni la content bhal thakibo lage. Apni la content bhal thakise koile tu, tate etu out of 100% te 5% hoile bi khushi paile tu, aina subscribe kuribo tu. Aru genuine customer hoi jabo. Aru disadvantage tu ki ase koile tu, moi promotion kuri dibo. Moi jaina morom se jaina thing bi choi na etu tu khan ke jaina morom se jaina subscribe kuri dibo ko. Jaina subscribe bi kuri dibo. Tu nasaile ki kam? Apni la channel tu dead hi hoi jabo. Etu karne apni khan etu bhal pa bujibo lage de etu. Kiman notun YouTubers ase. Joa kali kunba tu joa kali hi nohole 5 days ago ena channel tu run kuri ase. Aru promotion kuri dibi koina moi ke ahi ase. To apni la content tu ki ase etu moi bi nabuja hoi jai. Moi bi audience khan ke ki kobo? Apni la content tu etu ase. Moi bi kobole eku nathaka hoi jai to. Etu karne apni bi hosa bi YouTubers hobole mon jai ase koile to, mon dibi aru research kuribi aru bhal content banabi na, manu khushi pabole la content banabi. Nohole tu misha mishi ekta duita image thali dibo, tate music thali dibo, aru gana kuri dibo, tate etu image khan dance kuri dibo. Tate YouTube te etu najai. Instagram te jabo pare, TikTok te jabo pare, hoile YouTube te etu kam nakore. Aru etu jaile bi Apni success hoile bi, million ponchile bi, etu khan channel tu ketia bi monetize nahobo. Etu karne faltu la te chari na, genuine la jaga te kam kuribi. Naga Flix koina ase, moi description te bi charibo. Etu karne kunu notun YouTubers ase, aina tate follow kuribi. Aro etu moi la Instagram Ati Naga te hi aina moi ke DM kuribi. Kuntu promotion kuribole ase, aro kitu promotion kuribole ase, aro moi nijor bi sabo. Apni la content tu promotion kuribole like ase koile tu, ami etu tu eku objection nai, kuri dibo. Hoile bi future karne tu apni karne tu bhal nahobo de. Moi disadvantage aro advantage la tu koina dikhaise. Apni la content tu bhal thakise koile tu, who knows, million bi punchi jabo pare. Mane like moi la audience khan pra tu millions tu napunchibo de. Hoile bi watch time matter kore to YouTube te. Misa misi aina subscribe kuri dise. Chimti ba bishi kamuri ase. Misa misi aina subscribe kuri dise, like kuri dise, video upload kuribo, aina like kuri dibo, off kuri dibo, jai jabo. Etu kam nakore de YouTube te. Watch time matter kore. Kiman watch time thake, etu nishina apni la video tu recommend kuri kuri na jai. Etu karne etu khan bi janibole bishi zoruri ase. Audience khan khushi napaile bi, ami ke bia napabi. Ami tu promotion kuri dibo. Aro apni khan laga video tu audience khan ke dikhai dibo. Jodi khushi paise koile audience khan moi kole kam nai. Khushi paile tahan nijor bisar na ahi jabo. Etu karne, ya, sob manu bi mon dina kam kuri, bhal content banabi. It doesn't mean moi la content bhal ase, ena la koa bi nohoi. Hoile bi moi bi kina improve kuribo, etia bi moi la dimag te etu hi jai thaki ase. Etu karne sob manu la mon te etu hi rakhibi. Apni bi creator ekta hobo mon jaile tu, apni bi YouTuber ekta hobo mon jaile tu, creative thakibi. Manu khan la bi sabi, aro tate bi example bi lobi. Aro tate example loina tate bi olop adjust kurina banabi. Tanu hoile tu tate tu success ase. Apni etu eku video nabanai thakina promotion kuri dibi koina ena koi thakise koile tu eku improve nakuribo. Apni etu 10ta video upload kura majo te first laga video saina aro 10ta wala ke video ke sabi. Tate sa piche te moi ke koi. Tate eku changes dikhi na nai? Obviously nai, changes thakibole ase. Etu karne video banai thakibi. Khali etu sob jaga te promotion dibi, promotion kuri dibi. Etu para help nakuribo. Apni nijor bi content tu research kurina content tu banabole lagi jabo. Etu karne sadi bhai bhoni baba mohan, hosa apni bi creator hobo mon jai ase koile mon dibi, kam kuribi, tanu hoile success tu pabole ase. Aro ekta kotha, mohan Naga manu khan la best example tu, ek rati para hi thun hobo mon jai, ek rati para hi tu uthibo mon jai. Ena la mentality pokhise koile na, ketia bi YouTube te tu focus nakuribi, sida sidi koi ase. Kile koile success nahobo. Apni mon dina years bi lobo pare, kunba tu 1 week bi loi jai grow kurle. Etu karne patient lage YouTube banabole na. Patient in a sense, sob jaga te positive comments bi ahe, negative comments bi ahe. Hoile tu first first te etu sabole face nakuribo de. Etu olop middle funny jaga bishi de etu khan face kuribo. Etu karne patient bi thakibo lagi jai. To misha mishi apni etia etia 1K ponchai dibo, etia etia 4000 watch time ponchai dibo, etu bi rukhibo napare koile to kina apni YouTuber banabo? Etu ekbar bhabi sabi de, sadi khan. One night pra, nohoile 1 week pra apni etu YouTuber hoi jabo koile to nabanai jabi. Apni logote patient nai. YouTube tu na patient thakibo lage, hosa koa ase. Moi tu YouTube te kam kura tu moi 5-6 years tu hoi ase moi YouTube te kam kura tu. Hoile bi etu koa nishina lockdown time te etu Ati Naga tu nohoi, hoile bi moi etu Naga Flix koa tu etu time te chutu mutu grow hoise. Tate para olop solop shakal jana jani hoise. Etu Ati Naga la channel hoi, poila para khuli na thakise yate. Hoile bi video upload nakore na. Etu nishina Time loi koa. Moi etia bi successful ase ena bi nohoi. Hoile bi moi la hard work to at least ekjon duijon hoile bi support dikha la dikhina ami bi khushi ase to. Subscriber tu tai nijor uthi jabo, tui la content bhal thakise koile tu. Bar bar jaina etu alag alag social media khan te jaina sub for sub kuribi. Moi logot bi bishi ahe de ena. Aina moi laga Instagram khan te, "Sabi, tui la subscribe kuri dise. Moi la bi sub kuribi." Moi sub for sub nalage de. Ena laga intention bukhina aina ase koile na, etia unsubscribe kuri dibi. Kile koile ena la moi nalage. Sub for sub na, tui bi subscribe kuri dibi, moi bi subscribe kuri dibo. Moi ena nalage moi. Ekta moi tu genuine customer lage, genuine subscriber lage. Kun moi laga videos khushi paina sa ase, etu khan lage. Nohole tu sub for sub karne ahi ase koile na, morom se unsubscribe kuri dibi. Morom se. De. Aru parise koile tu, ahibole la din te bi ketia bi sub for sub tu nakore. Subscriber etu sub for sub kura baji kuribo, screenshot patha baji kuribo, subscribe kura baji kuribo. Apni laga video sai dibo etu khan para. Morom se, pyar se, mohabbat se sadian. Ketia bi ena la kam tu nakoribi. Moi bi kuri na ahi saise, hoile bi etu khan, etu tu eku benefit napai. Etu karne sub for sub la char dibi. Genuine para video banabi. Day by day apni etu creative thakibi. Tanu hoile apni la content tu tai nijor najane na improve hoi jabo. Apni hi interested thakise koile toh. Nohole toh ekta video upload kuri rakhina, panchta video upload kuri rakhina, million views expect kuri thakile, million subscriber expect kuri thakile, nohole toh 1K views, 1K subscriber, 1K views, 2K views, 10K views, etu expect kuri thakile kina paribo etu? Naparu la kotha ase toh. Etu karne mon dina kam kuri thakibi. Tanu hoise koile toh moi koa ase de, khali apni success hole ekta video hi lagibo. Etu sob majo te. Nohobo koile bi apni kuri thaka la opor te, apni laga editing skill tu improve kuribo, apni kotha koa laga improve kuribo. Nohoile bi changes tu ena dikhibole ase. Moi laga poila zamana laga video jaina sabi. Aro aji la compare kuribi. Nohobo koile bi ena changes tu ase. Professional level tu nohoi. Hoile bi moi ena hi changes ase. Moi nijor bi ena dikhi ase. Mon dise koile na, talent koa tu moikhan etu lingta khuna jonom hua time te talent nai toh. Moikhan practice kuri nai toh talent nai toh. Sadian etu bujibo lage de. Apni khan ke galia bi nohoi. Hoile toh kuntu galat rasta te jai ase moi etu ena jabole dibo mon nai. Moi la mistakes bi thaki ase. Zamana te moi bi kuri na aise. Etu happen kuri dibo mon nai. Kile etu happen kuri na aise koile bishi time lagi jabo. Moi koa nishina 6-7 years loise no moi bi. Ajikali toh apni khan la love support, mohabbat karne aji toh manu nishina bishi ase ena bi nohoi. Hoile bi ekta duita uthia bi ami khushi ase. Kile hoile etu genuine ase toh. Ekdam genuine ase toh. Tu sadian etu koa nishina, apni khan promotion lagi ase koile toh, moi laga etu Naga Flix te aina subscribe kuribi. Aro apni khan etu kuntu promotion kuribole tu mon jai ase, moi laga Instagram te aina DM kuribi. Description te pura char dibo Instagram la ID khan ki ki. Chimti para pura kamuri di ase. Etu chimti khan para pura kamuri di ase. Kotha toh bishi kobo mon jai ase. Hoile bi apni khan future te bi lagi ase koile toh, moi ena hi apni khan ke guide kuribo. Etu Naga Flix la channel te etu karne promotion kurile ase kuribo. Aro lagi ase koile moi la advice lagi ase koile tate moi advice dibole ready ase koina apni khan ke etu ponchai dia la ase. To ami khan koise age te bi. To etu first and last hi thakibo. To next video karne moi pura script khan tu tayar ase. To video banabo, etia editing kuribo, apni khan ke sabole dibo. To etu karne apni khan bi bhal pa boina bimar nohoina rukhi thakibi koina apni khan ke etu bi khata pa ponchai di ase. To next video log pabo, tab tak ke liye bye.